ਓਨਟੇਰੀਓ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਫਾਲ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ $9 billion ਦਾ ਡੈਫੀਸਿਟ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਮਿਲਟਨ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸਿਵ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ MPP ਪਰਮ ਗਿੱਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ PTC ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਜੀ ਪਰਮ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਓਨਟੇਰੀਓ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਫਾਲ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵਾਰ ਦਾ ਡੈਫੀਸਿਟ ਹੈਗਾ ਉਹ $9 billion ਹੈ $10.3 billion ਸੀਗਾ ਔਰ $1.4 billion ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋਇਆ $1.3 billion ਪਰ ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ 2018-2019 ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਨਲ ਫਿਗਰ ਸੀਗੀ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਦੈਟ ਵਾਜ $7.4 billion ਸੋ ਡੈਫੀਸਿਟ ਘਟਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਟ ਹੈਜ਼ ਐਕਚੁਲੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਟੂ $1.6 billion ਨਾਲ ਹੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ $1.3 billion ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਡੈਫੀਸਿਟ ਦੀ ਐਡਰੈਸ ਕਰਦਾ ਜੀ ਇਸ਼ੂ ਜਿਹੜਾ $7.4 billion ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ that was claimed by the previous liberal government so jadon sadi sarkar june 28 de vich bani hai te assi ek impartial jada hega tusi keh lo vi commission launch kita siga which will ultimately look at the books te oh sanu jehdi hegi hai tusi keh lo vi jehde real figures are not sanu but jehde sare ontario de resident hai we unna tak pahunchaye jaan in a very impartial way jede vich ek liberal premier gordon campbell bc de vichon ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਸੀਗੇ ਸੋ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਸਟੱਡੀ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਐਟ ਦ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਡੈਫੀਸਿਟ ਹੈ ਉਹ $15 billion ਦਾ ਸੀਗਾ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਫੋਰਮਰ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਕਾਊਂਟ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਅਕਾਊਂਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਟੀਚਰਸ ਯੂਨੀਅਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਟੀਚਰਸ ਪੈਨਸ਼ਨ ਫੰਡ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਟ ਵਰਥ ਰਫਲੀ ਅਬਾਊਟ $5 billion ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਐਸਟ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਐਸਟ ਨਹੀਂ ਗੀ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਈਡਰੋ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਜਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ਾ ਚੱਕਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਐਨ ਐਸਟ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸਟ ਨਹੀਂ ਕਿ ਲਾਇਬਿਲਿਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀਗੀ ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਐਕਚੁਅਲ ਡੈਫੀਸਿਟ ਸੀਗਾ ਉਹ ਸੀਗਾ $15 billion ਦਾ ਸੋ ਆਫਕੋਰਸ ਸਿੰਸ ਜੂਨ 2018 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਵੀ ਹੈਵ ਟੇਕਨ ਲੋਟਸ ਆਫ ਡਿਫਰੈਂਟ ਮੈਜਰਸ ਟੂ ਕੰਟਰੋਲ ਦ ਡੈਫੀਸਿਟ ਐਂਡ ਆਫਕੋਰਸ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਯੂ ਨੋ ਡਿਲੀਵਰ ਬੈਸਟ ਵੈਲਿਊ ਫੋਰ ਆਲ ਇੰਟੀਰੀਅਰਸ ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫਾਲ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਿਨਿਸਟਰ ਫਿਲਿਪ ਵੱਲੋਂ ਟੇਬਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਡ ਡੈਫੀਸਿਟ ਹੈ ਅਪ ਟੂ ਡੇਟ ਇਜ਼ 9 ਸੋ ਵੀਵ ਐਕਚੁਲੀ ਬ੍ਰੌਟ ਇਟ ਡਾਊਨ ਫਰੋਮ 15 ਫੋਰ ਦ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਐਂਡ ਹਾਫ ਰਫਲੀ ਟੂ $9 billion ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ $1.3 billion ਰਫਲੀ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਤੇ ਸਪੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੋ ਇਟ ਵਰਕਸ ਆਊਟ ਟੂ ਜਸਟ ਓਵਰ $10 billion ਜੀ ਅਤੇ ਖਰਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਿੱਥੇ $1.3 billion ਖਰਚਾ ਘਟਾਇਆ ਹੈ ਉੱਥੇ ਖਰਚਾ ਵਧਾਇਆ ਵੀ ਗਿਆ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਸੋ ਦੀ ਅਦਰ ਥਿੰਗ ਆਫਕੋਰਸ ਦੇਰ ਆਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੈਟ ਦੀ ਓਨਟੇਰੀਅਨਸ ਡਿਜ਼ਰਵ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਤਕਰੀਬਨ $1.9 billion ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਡੀਸ਼ਨਲ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਔਨ ਟੋਪ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਵਰਕਸ ਆਊਟ ਰਫਲੀ ਅਬਾਊਟ $7 billion ਅ ਈਅਰ ਜਸਟ ਔਨ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਅਲੋਨ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜੇ ਆਪਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਹਾਲਾਂਕਿ ਬੜੀ ਵਾਰ ਫੀਅਰ ਮੌਂਗਰਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ ਕੰਪਲੀਟ ਨੌਨਸੈਂਸ ਐਜ਼ ਅ ਮੈਟਰ ਆਫ ਫੈਕਟ ਵੀ ਆਰ ਇਨਵੈਸਟਿੰਗ $1.3 billion ਅਡੀਸ਼ਨਲ ਮਨੀ ਇਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਅਲੋਨ ਟੋਟਲ ਜੇ ਉਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜੇ ਬਜਟ ਦੇਖੀ ਜਾਵੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋਨ ਇਜ਼ $30 billion ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਆਲ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦੀ ਡੇ ਵੀ ਵਾਂਟ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਐਵਰੀ ਸਿੰਗਲ ਇੰਟੇਰੀਅਨ ਹੈਜ਼ ਦੀ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਸਰਵਿਸ ਦੈਟ ਦੇ ਨੀਡ ਐਂਡ ਦੇ ਡਿਜ਼ਰਵ ਐਂਡ ਵੇਅਰ ਐਵਰ ਦੇ ਨੀਡ ਇਟ ਦੈਟ ਦੇ ਆਰ ਏਬਲ ਟੂ ਰਿਸੀਵ ਦੈਟ ਨੰਬਰ 2 ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਯੂ ਨੋ ਕਿਡਸ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆਰ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਦੈਟਸ ਆਰ ਫਿਊਚਰ ਦੋਜ਼ ਆਰ ਆਰ ਫਿਊਚਰ ਲੀਡਰ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਦੈਟ ਵੇਅਰ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰਿੰਗ ਦੈਮ ਫੋਰ ਦ ਲਾਈਫ ਸਕਿੱਲਸ ਟੂ ਸਕਸੀਡ ਐਂਡ ਵੇਅਰ ਮੇਕਿੰਗ ਦੀਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦੇ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਦੈਟ you know we have a thriving economy we've created over 250,000 net new jobs most of those are full time and at the same time making sure that we're bringing forward policies to encourage not only small but medium sized businesses to thrive as part of the initiative in the fall economic statement we are also reducing the small business tax burden as well as 3.5 jada tax rate hai ga small businesses da ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਘਟਾ ਕੇ ਅਸੀਂ 3.2 ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੋ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਡੀਕਰੀਜ਼ ਆਫ ਰਫਲੀ 8.7% ਇਨ ਦੀ ਸਮਾਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟੈਕਸ ਰੇਟ ਅਲੋਨ ਵਿਚ ਵਿਲ ਸੇਵ ਸਮਾਲ ਬਿਜ਼ਨਸਿਸ ਅਬਾਊਟ $1,500 a year ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੈਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਪੋਲਿਸੀਜ਼ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਦੈਟ
you know, we're making businesses thrive, we're attracting investments, we're creating the level playing field compared to other provinces and some of our neighbors down south of the borders. Government, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਜੀ jobs, unless we're hiring people into the public sector, you know, we cannot create jobs. We can create the environment, we can create the policies that will ultimately attract jobs. And that those are some of the initiatives we're taking. Great to hear ਕਿ ਜਿਹੜੀ Ontario ਦੀ economy ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਬਹੁਤ thrive ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ. ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਆਮ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ businesses ਕੋਲੋਂ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਦੇ ਜੇ large size ਦੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ workers ਹੈ, ਜਿਹੜੇ mainly skilled workers ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗੇ. ਸੋ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਟੂ ਹੈਵ. ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਸਮ ਆਫ ਦੀ ਇਨੀਸ਼ੀਟਿਵਸ ਦੈਟ ਆਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈਜ਼ ਟੇਕਨ ਟੂ ਐਡਰੈਸ ਸਮ ਆਫ ਦ ਕੰਸਰਨਸ ਐਂਡ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਓਨਟੇਰੀਅਨਸ ਹੈਵ ਐਨ ਅਫੋਰਡੇਬਲ life that they can afford to pay their bills, they can afford to pay their mortgages, they can afford to pay their rents, and they have the ability to provide the best future, not just for themselves but also for their kids and the future generations. Ji job di jis tarah tusi gal kiti hai, jobs di gal vi zarur karange, par us ton pehle education te aavange assi. Ontario government ne Ontario student assistance program de vich 700 million cut lagan da elan kita hai. Naal hi jaisi housing dekhiye, housing is a big issue as well. Housing de vich vi unhone 360 million dollar da cut karan da elan kita hai. Nahi ji, I just mentioned to you the numbers. The fact of the matter is, if you look at the fall economic statement, or even if you look at the budgets year over year, ye tusi pichle saal di tusi kehlo jehdi education di budget, all of this information is available on the government website. There's no secret. I'm not making numbers up on the fly. So je tusi government di website, je education di website te jaake tusi dekhde ha pichle saal ton aise da is saal de naal tusi compare kar lo. The reality is we're putting more money into education. As I mentioned, it's $1.3 billion additional compared to last year. So we're not making cuts. And I mentioned this earlier, ke bahut sari jehdi baar fear mongering chal rahi hai ke dekho ji PC wale ne education cut kar rahe hai ji, eh health care cut kar rahe hai ji. Some of these are driven by special interest groups. They are misleading Ontarians out there, including Mekonga Jodevich. Of course, there's involvement from the opposition parties, which is a complete and utter nonsense. We saw a pushback, like conservatives got a pushback in the polls, aur kai aise protests bhi dekhe students wale. Toronto de vich 10 universities hagiyan ne and students ne protest kite. Keh sakde han ki hun kharche elan karke kitna kite government is trying to project a new image. Bilkul, well, listen, we can learn from our mistakes, and I think every single one of us, jappa dekhiye jappa kahiye vi main bahut perfect hai ji mainu sare kuch pata, absolutely not, that's not the case. So we've been in government for a year and a half. Not to say we're perfect, assi galtiyan vi kitiyan hongiyan ji ode vich, then ultimately we're accountable to the people of Ontario. So depending on the policies we're proposing, je ode vich sanu koi lagda hai vi Ontarians are not happy, you know, the Premier Ford has been very, very clear on this, ke je koi bhi policy assi introduce karde hain jide vich Ontarians for the most part agree nahi karde ya majority nahi agree karde, we're happy to go back and look at it. And we have made changes. So I'll give you an example. In autism file alone, jehdi previous sarkar si gi liberal, oh takriban $250 million oh spend karde si autism program de vich. So ohnu assi increase karke over the time, even though we made some modifications, we introduced some changes, and they were not well received. Then we appointed a panel to look at the autism program and make recommendations. So recently we did a panel, unhone recommendations jehdiyan sarkar nu dittiyan, and we have now further changed the program. We're investing $600 million a year on the autism program alone. So ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਤੁਸੀਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਯੂ ਨੋ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਮੈਂਡੇਬਲ. ਵੀ ਆਰ ਦੇਅਰ ਟੂ ਲਿਸਨ, ਵੀ ਆਰ ਦੇਅਰ ਟੂ ਵਰਕ ਵਿਦ ਦ ਪੀਪਲ ਆਫ ਅੰਟੇਰੀਓ. ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਲੈਕਟ ਕੀਤਾ, ਐਂਡ ਵੀ ਆਰ ਅਕਾਊਂਟੇਬਲ ਟੂ ਦੈਮ, ਐਂਡ ਵੀ ਵਾਂਟ ਟੂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਦੈਟ ਵੀ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਦ ਬੈਸਟ ਪੋਸੀਬਲ ਜੋਬ ਵੀ ਕੈਨ ਟੂ ਹੈਲਪ ਅੰਟੇਰੀਅਨਸ. ਪਰੰਤੂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਦੀ ਫਾਲ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਜੋਬ ਗਰੋਥ ਔਰ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ, ਬਟ
how the government will make sure that the good pay and the good quality jobs stay in the province, because we see young people coming up with no education and working on minimum wage. So, bilkul bahut vadhiya tusi question raise kita. Pehli gal ta hai ki ji dekho, Ontario is not an isolated country, you know, living on an island. Like I said, I mean, there are other provinces that we're competing against. There are other states down south of the border in the U.S. that we're competing against. It's important for us as a government ke jitniyan vi assi policies leke aa rahe hain, that they create that environment for businesses to thrive, A, and also attract investments in the province of Ontario. So, main tuhanu ek hor example denna, jis tarah hun aapan hydro rates dekh lo ji. Jehde energy rates are mostly for a lot of the manufacturing side of things, they are in a neighborhood of about 10 to 1. Je tusi America de vich dekh lo, just south of the border, Michigan, jehdiyan states apne naal naal lagdiyan jehdi Ontario de versus Ontario. So, a lot of the manufacturing jobs that we lost under the previous Liberal government, about 350,000 jobs we lost. Why did we lose those jobs? Because the environment is such by the policies that were created by the previous Liberal government that it is easier for businesses to relocate, whether it's down south, whether it's in Mexico, whether it's China. So, eh jehde initiative assi leke aa rahe hain, jis tarah energy jehda hydro rates kata rahe hain 12% de naal assi, you know, commit kita, we've cancelled about 780 projects that were signed by the previous Liberal government, the energy project so-called, that continued to push the energy, the hydro rates higher and higher. Apanu aam sunan nu milda siga before the last election ki especially winter de vich bahut sare jehde seniors da jan jehde bhen bhra jehde hydro bills afford hi nahi kar sakde unna di jehdi bijli hai katti jandi sigi te ghare unna de na garam pani hai bachiyan nu nahaun nu ja apne aap te ja tusi keh lo vi even heat waste ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੂਰਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਇਨ ਐਂਡ ਅਰਾਊਂਡ ਦ ਜੀ ਟੀ ਏ ਵੀ ਹੈਵ ਦੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਵੀ ਹੈਵ ਨੈਚੁਰਲ ਗੈਸ ਟੂ ਹੀਟ ਅਰ ਹੋਮਸ ਲੋਟ ਆਫ ਦੀ ਰੂਰਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਮਿਲਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈਵ ਅ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਆਫ ਅ ਰੂਰਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿੱਥੇ ਨੈਚੁਰਲ ਗੈਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਫੋਰ ਇੰਸਟੈਂਸ ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਆ ਟੂ ਹੀਟ ਦੇਅਰ ਹਾਊਸ ਈਦਰ ਥਰੂ ਪ੍ਰੋਪੇਨ ਔਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਸਿਟੀ ਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਮਾਈਂਡਫੁਲ We cannot make people suffer just because, you know, ideologically, decisions, policies, liberal sarkar diyan sigiyan, jehdiyan lokaan nu tusi keh lo badi takleef de rahiyan sigiyan. Part of the reason why we got elected, we ran to make life more affordable for all Ontarians, and that's what we're doing. ਜੀ ਐਸੇ ਕੇ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਫਾਲ ਇਕਨੋਮਿਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ ਹੁਣ ਬ੍ਰਾਂਟਨ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਮੋਸ਼ਨ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਠਿਆ ਹੋਇਆ ਇਟਸ ਅ ਬਿਗ ਇਸ਼ੂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੋਸਟਲ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬ੍ਰਾਂਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰ ਹਰ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕੰਸਲਟੇਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਲੋਕ ਉੱਥੋਂ ਮੂਵ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣਾ ਐਡਰੈਸ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅਗੇਨ ਇਲੀਗਲ ਬਟ ਐਵਰੀਵਨ ਵਾਂਟਸ ਟੂ ਸੇਵ ਦ ਮਨੀ ਸੋ ਦੇ ਡੂ ਇਟ ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਸੀਂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਜੀ ਐਜ਼ ਯੂ ਨੋ ਆਈ ਮੀਨ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਅ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆਈ ਸਰਵ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਫੋਰ ਅ ਨੰਬਰ ਆਫ ਈਅਰਸ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨ ਐਂਡ ਅਰਾਊਂਡ ਨੋਟ ਜਸਟ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਬਟ ਜੀ ਟੀ ਏ ਜਾਂ ਅਦਰ ਪਾਰਟਸ ਆਫ ਅੰਟੇਰੀਓ ਦ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੈਟ ਆਰ ਅਫੈਕਟਡ ਬਾਏ ਹਾਇਰ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਰੇਟਸ ਇਜ਼ ਹਿਊਜ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਸ 17% ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਅਸੀਂ ਘਟਾਵਾਂਗੇ ਜੋ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਨੇ ਐਡਮਿਟ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਦੀਜ਼ ਵਰ ਸਟ੍ਰੈਚ ਗੋਲਸ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਚੀਵ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕਰਤਾ ਅਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਦੂਸਰੇ ਵੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਐਨ ਡੀ ਪੀ ਦੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲੈ ਲਓ ਐਨ ਡੀ ਪੀ ਮੇ ਬੀ ਆਲ ਵੈਲ ਐਂਡ ਗੁੱਡ ਰੌਲਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾ ਲਓ ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇਗੇ ਜਾਂ ਔਰ ਯੂ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਦੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਡੂ ਇਟ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਰੌਲਾ ਹੀ ਹੈ I have introduced a piece of legislation, just as you mentioned, Keita, to address the postal code discrimination when it comes to auto insurance. I know it's a very big issue for many people, especially in and around the region of Peel. So, my bill has passed two stages. It's already passed second reading in the legislature. It is currently before the committee. ਕਮੇਟੀ ਉਹਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਦੀ ਹੈ ਐਟ ਵਿਚ ਟਾਈਮ ਉਹਦੀ ਥਰਡ ਰੀਡਿੰਗ ਦੀ ਡਿਬੇਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਫਾਈਨਲ ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਵੇਟਿੰਗ ਫੋਰ ਦ ਬਿੱਲ ਟੂ ਕਮ ਬੈਕ
to the legislature, third reading. I'm quite hopeful that our short sitting is only up till about December 13th. So if it's not passed, then the new year, the beginning of the February, the parliament will be back. At that time, it will pass. So we can deliver relief. The second thing is auto insurance. The topic that you touched on that postcode discrimination is one part of the problem. Jee. But there are also a lot of other policies that were put forward by the previous Liberal government. It is a very complex issue. Now, I'll give you another example that currently the insurance companies are sort of mandated to split the province into up to 52 different quadrants, sections, as you call it. So, when you split it, then you have to do your proposal to the government. ਆ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਸਾਡੇ ਰੇਟ ਹੋਣਗੇ ਜੋ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਰੂਵਲ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਬਿੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟਲ ਕੋਡ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਹੋਣੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਗੀ ਇਟ ਦੀ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਬੇਸਡ ਔਨ ਯੋਰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਰੈਕਰਡ ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਬੇਸਡ ਔਨ ਦ ਵਹੀਕਲ ਯੂ ਡਰਾਈਵ ਆਫ ਕੋਰਸ ਯੂ ਨੋ ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਬੇਸਡ ਔਨ ਯੋਰ ਕਲੇਮ ਹਿਸਟਰੀ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਕੀਤੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਕਲੇਮਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਆਫ ਕੋਰਸ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਆ ਉਹ ਹਾਈ ਹੋਊਗਾ ਵਰਸਸ If you're living on somebody's street, jithe tusi kise di sadak te hi rehne ha, jithe tuhade ho sakda vi neighbors ne kaafi claimaan kitiyan hon ja accident kite hon ja unhan da driving record maada hove, ohde karke tuhanu suffer nahi karna chahida ga, ohde karke tuhade te impact nahi panna chahida ga. So these are some of the concerns, some of the issues that my bill, once it's passed at the third reading and it goes on to become law, it will happen. Dusri gal main ye kahanga ke main pehla vi mention kita ke ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ ਪਾਈ ਜਾਣਾ ਜੀ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਬਿਲਿਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਰਨ ਤੁਸੀਂ ਰੌਲਾ ਹੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ ਜੀ ਈਵਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਫੈਡਰਲ ਐਮਪੀ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗਸ ਰਿਲੇਟਡ ਮੈਂ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਐਂਡ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵਨ ਆਫ ਦ ਵੈਰੀ ਫਿਊ ਐਮਪੀਸ ਅਮੰਗਸ ਦ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਏਬਲ ਟੂ ਬ੍ਰਿੰਗ ਇਨ ਅ ਪੀਸ ਆਫ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਗੈਟ ਇਟ ਥਰੂ ਦ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਟਰਨ ਇਟ ਇਨ ਟੂ ਅ ਲਾਅ And I have every intention of doing the same thing at the provincial level. Je tuhada bill hai ji jehda ultimately meri ek vote hai har ek jehda MPP hai ohdi ek vote hai legislature de vich ji te par je tuhada bill tusi koi idea propose kar rahe hain that is reasonable that makes sense you have the consensus you have majority of your colleagues supporting you on that piece of legislation then that can go on to become law. But if you don't have that support, if you haven't done your homework, and if you have not pitched an idea that you can reasonably convince your other colleagues to support you on, then it's not going to go and become a law. It'll never pass in the legislature. Ek reading te pass ho jayega, so us to market se keh lo or dead ho janda, then that's it. No one, either it'll be defeated or it'll just not come up for debate. So I'm very confident that the bill that I have introduced will go on to become law and it will deliver relief for many Ontarians. Of course, jehde apne pehn bhra itthe GTA de vich rehnde ya jaan Brampton de vich rehnde ya unhan nu zarur asar pauga. Ji, bilkul. Aur je assi gal kariye, jekar eh bill pass ho janda hai, te ki changes aange aur auto insurance companies de naal vi koi consultations kitiyan ne, unhan da ki kehna hai? 100% ji, auto insurance companies de naal vi, jehdi IBC is Insurance Bureau of Canada, unhan de naal vi assi consult kita. And as a matter of fact, they also want to make some of these important changes. Main pehla mention kita ki jehda eh insurance the file hai na ji jehda eh issue hai bahut complex hai it is heavily regulated bahut sare jehde regulations hai even insurance companies tusi keh lo vi jehdi red tape hai ji eh nu submit karo kai wari je unna ne premium katona vi hunda ohde vaste vi jadon oh apni request paunde hai te oh approval lain vaste vi saal saal ded saal lag janda so we are reforming the whole auto insurance file all together te ide vich ਉਹਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਊਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੈਕਰਡ ਕਲੀਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨੇਬਰਸ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਪੋਸਟਲ ਕੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਸ ਇਸ਼ੂ ਵੱਲੋਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਅਸਰ ਪਊਗਾ ਬਟ ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੈਕਰਡ ਮਾੜਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਲੇਮ ਹਿਸਟਰੀ ਬੈਡ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਪਊਗਾ ਦੈਟਸ ਹਾਊ ਆਈ ਸੀ ਇਟ
जी बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा तुम अपना कीमती समा कट के साथ स्टूडियो के आए और अपने विचार सांझे किए बहुत बहुत धन्यवाद जाते जाते साडे दर्शकों को कोई मैसेज देना चाहो थैंक यू जी मैं थोड़ा धन्यवाद करना चाहता थोड़ी सारी टीम का उस जिन्हें भी भैन भरा प्रोग्राम देख रहे हैं इट्स एन ऑनर एंड अ प्लेजर फॉर मी टू रिप्रजेंट माई कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ मिल्टन अपनी सारी ही कम्यूनिटी रिप्रजेंट कर बहुत माण है गुरु महाराज सच्चे पातशाह ने अपनी सारी कम्यूनिटी से बड़ी मेहर की आप बड़ी तरक्की की है इन मुल्कों के आ के सो जे मैं किसी भी भैन भरा के किसी तरह भी कम आ सकता तो प्लीज़ डू नॉट हैजीटेट टू रीच आउट टू मी आई बी हैप्पी टू हेल्प यू इन एनी वे दैट आई कैन थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इट वाज प्लेजर टॉकिंग टू यू एंड वी विश यू गुड लक थैंक यू जी बहुत बहुत धन्यवाद सारे सत श्री अकाल सत श्री अकाल